Okay, ndine Morton Balaya. Lero ndabwera ku factory yopanga bawa. Ndiye ndi salesperson. 走，带你去看一下我们的车间。 All right. 先站这边。进来这边是发酵罐，这一排一排的发酵罐。 So all these it is in more minimum. 前面是咱干活的一个工序。 Muli IPA, muli mowa BV minimum. And then 这个地方，这边有一间，这边是一个粉碎的粉碎车间，可以过来看。 All right. Go in our. Kachipinda kena kake kumene mese 这个是小麦。对，麦芽。啊，明白。明白。kumene koko ndi kumene amayikapo chani. Pansi kena. 好的。Uyu ndi barley, I think, ndi amene amapangira mowa kunoko. Barley uyu amachoka ku 这个都是进口吗？ 对，都是进口的，有进口公司过来之后，上面就写了哪个地方。我看到那边是意大利吗？Barley uyu amachokera kunja, ndiye wabwera kunoko, ndi amene amapangira mowa. Factory kena yake。 这小麦芽。啤酒的原料，大麦芽、小麦芽嘛。小麦。啊，小麦有大麦。 ndiye kumene koko wamangaya wanga ufa。 这是粉碎麦芽的。粉碎麦芽。从那边到这个地方进去。再冲上去。ndiye 这边一道工序。 ndiye kukwera pamwamba pena pake. 麦芽粉碎之后进入糖化锅。这是糖化锅，这里跟。没有吗？这么大一。第二道工序就是过滤。过滤到那个麦芽的那些杂质嘛。这边就是煮沸。煮沸的时候把麦芽煮沸好之后，然后加入咱的啤酒花。啤酒花加入完之后，就是制作下一个就是回旋沉淀的过程。这最后一道工序就是进入发酵罐。进入。六道工序。最后一道工序进入发酵罐。 ndiye tafikano kumene kuli master brewer ndi adawo amene amayang'anira kuno. 对，最后从回旋沉淀槽出来之后，就进入咱个发酵罐。这一个一个的发酵罐。像这种发酵罐，你看一下，在整个酿酒行业里是比较小的、比较修真的。原因是小罐慢发酵嘛，就慢慢28天一个长达28天的一个发酵的一个过程。然后最后到期之后，咱开始灌装，灌装咱的酒就出来。直接灌装的话，不经过杀菌的话，就是咱的鲜啤、生啤。啊，为什么我们刚刚喝的酒很冷？是不是？为什么？因为这个发酵罐里边，发酵完成之后，酵母处于低温状态下，低温休眠状态下，这个酵母它是睡眠的，它不参与工作。如果是高温的情况下，这个酵母它活性，它要吃麦芽糖呀，没有麦芽糖它就死，它就会死掉。所以说它要低温。低温灌装完之后，如果灌在罐子里进行巴氏杀菌、灭活，这一道工艺之后就做出来是熟啤了，就是咱喝的保质期时间比较长的。好，如果说直接灌装的话，像这种桶，包括咱喝的这种扎啤桶。 Umu ndi mmene amaphikira package。 这是5升的保温桶，这是3升的保温桶。 5 liters。这是3升的保温桶。这种的话就是喝的鲜啤、生啤酒。这个酵母是活的，喝的酒是凉凉的。这个保质期呢最多10天，7到10天。然后这边呢，像这种也有，这种呢是在啤酒机上，你看酒吧里边啤酒机，这是美标桶。啊，这个会进去多少？ 20升，40斤，这一个容量。对，它的容量比较高。所以你high pressure packaging amapakiwa pamene apa mowa ndikumagulitsa kumabala yani. 这是咱的罐装的，这是一个灌装线儿，是640的，这容量是640毫升的，是在这里灌装。然后这个 packaging machine。 1升的是在这个地方灌装。然后灌装完之后的工序就是进到这个。对，pakira。这也是鲜啤，是3升的。哦，ndi kumene kumachitika branding, for example, mowa ndi company ina yangoyikapo brand yawo kumeneko kumeneko。 贴这个标签儿的，标签儿，因为这个灌完之后，打上这个标签嘛。 iyi mamata packaging pa bottle, then apa ndi pamene 这是500的灌装哈， apa ndi pamene amapanga 这是 ma bottle。 这个是个500毫升的罐。 刚才关了，换了，刚才有没有贴纸，现在换了。对，这是另一个牌子。啊，另一个。这是这个维特嘛。这都是我们给他们代工的一个品牌。啊，差不多有多少？这？这最多了。 Apa ndi mmene apangira chani, anayikapo mabotolo ameneko, kulowa kumene koko, and then zimachitika packaging imachitika kumene and then 这个是灌上之后是压盖的。啊，那个。啊，你可以开一下。这是过来之后，是这个500毫升的去灌装。哪个地啊？这个地方灌。这边是灌的，这边是压那个盖。把这个盖子，这个看，这盖子要压上，压在上面就可以了。这是到我吧？啊，对。Filling machine 啊，英文，英文，英文。英文什么意思？啊，beer，就是啤酒。Filling，放里面了。Machine 就是机，手机、飞机，就是这个机。就是灌装机嘛。对。啤酒的灌装机。 Siemens，Siemens。好好好，Siemens。对。好，谢谢。这边也是那个刚才给你讲的这个酒，灌完之后杀菌的，杀菌，高温杀菌嘛，所以放在这个桶里，把那个酵母菌给杀死、灭活，然后咱这个啤酒的话保质时间比较长一些。 OK， ndi kuli mabotolo ambirimbiri, for example, awawa alibe factory, amabwera ku factory inoyi kuzapangitsa mowa ndi kuyikapo brand yawo, koma company iyi ndi chani, ya bar. Anthu amabwera kunoko, for example, this one is branded birthday chani, ndera anthu amabwera kunoko, ndipangeni mowa wa National Bank, ndipangeni mowa wa Standard Bank, ndipangeni mowa wa Zodiac, ndizimakhala choncho. Ndi pamene popo ali ndi zinthu zambirimbiri, kuli beer testing chani, mabotolo a mtundu osiyanasiyana, komanso ma chemicals. Ka factory kena ka simple, tinali ukoko kungolowa kuli. Kuli ogwira ntchito mwina 4 anthu akupanga mowa woti kupita everywhere you want to go. It's a simple operation. Ndizosangalatsa kwambiri and bye bye. 没事。啊，我找一个，这个没有泡沫，我找一个。有，看。啊。Ne titabwera kumene tinatenga mowa wo。快点啊！嗯。再来，时间。Cheers. Cheers. 这是 IPA 哈。 IPA, Indian Pale Ale. I like that. All right. So that is basically it. 我拿一熟的嘛。 That is basically it. So kamdala kamene kali kuseri kwe kamandiuza kuti kankagwira ntchito ku kampani yake mowa yotchedwa Qingdao Beer. Letu kanathawa kumene kanabwera kunoko kuzapanga ndalama kunoku ndi kumuzi kwina wake kumayi ndithu mu nyumba ngati iyi mukuchitika operation yayikulu, kulibe mlonda kuno, eh? Kulibe kuti chani, kulibe kuti ma SUV iya, eh? Tafika kunoko muli anthu 5 mkati mwa factory akumenya operation yopanga mowa wabwino mpaka na IPA. Umakhala ndikudabwa kuti kodi kumuzi kuja izi sizifunika kuti chani, tiyena kukhala ndi city iliyonse izikhala ndi beer factory yawo, koma anthu amaona ngati kuti mwina izi zimafunika chikampani chachikulu. Iyayi, anthu amaona ngati kuti zimafunika chikampani chachikulu. Iyayi, zimangofunika chani kodi? Zimangofunika kulimba mtima kupanga zinthuzi, kugula mamashiniwa ndikuyamba industrialization. Industrialization ndeli kunoko amakonda kulemba nanga si anthu akukalamba, amakonda kulemba azimayi achikulire chonchi ndi timidala kuti tizigwira ntchito mafactory ngati mmene nde ndi pamene ti apa chonchi ndikuti printing ya makatoni akupanga okha, Printing kamashini akaka basi kakumata chani, kakumata mapepala pamboto, makatoni akupinda okha, tima mashini tating'ono ting'ono ngati aka chonchi, iyi katoni ilo mmene momwe ituluka chonchi ndikuti akupanga pamene. So zinthu zina zake, branding ma plastic chani, everything is there, eh? Ifeyo kodi zimativuta patipo? Ifeyo kodi izizi sizimapanga bani? Ndiye kuli bawa, say whatever you want. Ukoko ndi kuli chi cold storage, ndiye kuli bawa, say ndafika kunoko ndikapita apa kuti yesa ichi, ndikapita apa kuti yesa ichi, ndachita kunena kuti ine ayi, eh? So this is it, This is it, monitoring area. Kumuzi kwina wake you can see kuti kulibe olo chani, zingoona mtambo wa blue chonchi ku China, you should just know kuti we are out in the country, and ndi pamene tili, Kugula, akugula chani, akugula barley ok deni ngati iyi chonchi basi athana naye. So I feel kuti that is really really inspiring. That is inspiring. Anyway, ndine Morton Pakaya, lero li nakutengerani ku factory yopanga mowa. Cheers.